Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani debata nagabe turpuk jamita di partangiangata, di mana tersurat di Jeremia bidu tolu ayat sada tolhas tu ayat sia. Songonoma didok disi. Dungi Roma hatani Jahoba tu su Jeremia padua halihon, dinatar hurung dope ibana di bilut hurungani ninna do. Songono doha tani Jahoba na pasitokon baga-baganai. Jahoba nama jadi hosa lao pasuton. Jahoba do guarna. Jojo maho tuau. Asa hualusi ho. Asa hupabotohot tuho hata akana bolondo na sokkal. Akana so binotomi. Songono doha tani Jahoba debatani Israel taringot tu akabagas ni hutaon. Dohot taringot tu akabagas ni akaraja siya Juda. Akanaong nilohaon bahen partanobatoan dopak akasalosap. Dohot dopak akapodang. Adong pejolma masuk tu bagasan lau marmusu dopak halakasdim. Asa gohanna akai dohot bakeni jolma akanang hubunu di bagasan muruku. Dohot di bagasan rimasu, ala naong hupadao boiku sian hutaon, binahin ni saluhut hajahaton nasida. Idama, au sadiri paheo tu nasida haisaro dot hamalumun. Jala pamalumokku nasida, jala au papatarhot tu nasida hadamio dot habonaron mardapot-dapot. Jala au manogyon mulak akan atarbuangi sia Juda, dohot akan natarbuangi sian Israel. Jala au pahoton nasida suang songot di mulana. Jala au mangurasi nasida sian saluhut hajahaton nasidai. Namardusai nasida do pakau. Jala marpamuati rohaku di saluhut hajahaton nasidai. Namardusai nasida do pakau. Jala naniose nasidai au. Jala ikko gabe barita silas ni rohaku hutai. Bahin puji-puji dot bahin hamuliaon maradopot saluhut bangso parbegu di tanoon. Akan nau begi saluhut nadinggan nahu bahin itu nasida. Jadi tarsonggot jala akahitir nasida. Mida saluhut nadinggan. Dohot mida saluhut hutaon nahu bahini tu nasida. Ido yang go sahat ni turbuki. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, hobar tu guarni minggu, ima rogate, namar harorua doon sian hata latin. Rogate manang rogationis, lapatan namar tangiang, na mangarahon genup halak, asa martangiang tu debata adorang so ari hana naik di Tuhan Yesus. Sian hata rogateodo, rogare hata latin lapatan natu aks meminta di hata batak di dok mangido. Domutusi turpuk epistel minggu manang jamitata di bagasa bornginon si Jeremion paingoton asa ganuk mamar tangiang. Alai molo taparahot turpuki dang adong nanggosada di hata hontaringo tu tangiang. Dang jupa kita disi. Alisian pangatusio tangiang di bagasa tangiang do mamuji ibana hita. Mamuji namar muliai di bagasa tangiang do. Jauh-jauh hita tu ibana sileok kahipason. Hamalumon nang di bagasan ibana do hita mandok mauliate. Ubay nii di suarahod di batatu si Jeremia nang tubangso na tarbuangi. Asa jauh-jauh tu Jahoba. Alusan nama tutuhita. Ahadu nama asa ubain na di pasahat hata ni debata. Nalaho majau goar ni Jahoba. Amo kadongan na hinaholongan. Mamuka siyan bidu 32 sa sitong nanunga di pakulingi debata hiyan si Jeremia. Lau mangalubahon tutonga-tonga bangso Juda. Pabuana ikot tarbuang manasida. Tarbuang nasida.
Dang ala ni holan si lomo-lomo di bata. Alai ala naung tarimas di bata dopak ulon na sida. Didok takas di Jeremia bidu 32 ayat 30 sada. Tongon tahe sumunggul rimasu do muruku do hutahon. Dung pinajongjong rasira sa sadarion. Ubahen ikon bolok konokku hutai sian jolokku. Ujui na mangulun bang sujuda ima Raja Zedekia. Dang lomo rohani Raja Zedekia mabege luba-lubai. Gabe dihuruk kon ni bahana masih Jeremia tu bilut hurungan na dibagas ni rajai. Atik pe tarhurung si Jeremia yang go luba-luba ni debata. Datong sudah ti masa. Datong sudah tahatan di bata. Manda foto si Jeremia lau pasaton hatana muse. Peni ido takas di ayat sadaon. Roma muse hata ni Jahoba pa 2 haliho tu si Jeremia. Dinatar hurung dope ibana. Dibilut hurungani. Sada karakteristik ni si Jeremia. Lau pasahaton hata ni di bata. Ima nasa toktong ibana patadahon isi do Jahoba. Pe takas donian di boto nasida ya Jahoba ibana do nama jadi hosa lau pasuton. Jahoba do guarna di patadahon hadirin di batatu bangsui asa tutu diingot nasida muse ise do di batana patut si sobaun nasida. Las diuduti do dohot hata jauh-jauh mahotu au asa hualusiho ido na boy mga lapatani taringot tu minggu rogate. Rogate ima mangido manang tadok majogo ari de mata asa tutu kenup akka pangido atai tapasahat holat tu ibana. Adong do hapor siaon na mangyotita di namartangia kita. Uben ni ido hata ni de mata lau mga leon las ni roha. Manang sada kepastian tu genup nama jauh ibana. Ido gabi suara ma. Dada holan hata ni debata na ikos sahat tu si Jeremia. Ala ikos sahat umuse tu si Zedekia. Tu bangsoi nang tuhita saduhutna. Ikon martangiang. Molo taparhatutu do tangiangi ima sangon alat komunikasi. Boy no tadok muse tangiang ima alat komunikasi unlimited tu dia bata. Dia tidak pernah berbayar. Dia hanya menginginkan supaya kita berdoa dengan sungguh dan rajin untuk menunjukkan kualitas dari apa yang kita suarakan, apa yang kita katakan atau sampaikan di dalam setiap doa-doa kita. Molo diigil do asa martangiang ganup halak Israel hatihai ala adong do bohalna manang dasorna ima hapursiaon. Didok doi di Efesus bidutolu ayat 20. Tarpatupa ibana do adullu mobi sian natapangido manang tapikiri. Hobar tu hagogoon nama korhon di bagasa kita. Dia dapat mengerjakan jauh lebih dahsyat dari apa yang kita pikirkan dan apa yang kita minta. Totu dihalak na tarbuang dangol do pakilalaan. Dihalak na tarbuang hacik do pakilalan nasida. Mangarade ma halak dia kahapur suhon. Ala itu tu mangarade buhado. Ikon tangiang do ojahan. Asa unang tubuh padileon dihalak na dalam situasi yang terbuang pada saat itu. Disomma dipaingok di bata nasi damar hiti panurirang Jeremia. Ubay ni dua ma hata na ikon pasahaton ni si Jeremia tu si Zedekia. Dia mahina parjolo. Di pabotoh di bata uhum na lau si pamasaw tu bangsoy. Takas doi bui tajaha mamukas yan ayat 4 sahat tu ayat 5 dina didok songonod dohatan ni Jahoba di patani Israel taringot tu aka bagas ni hutaon doho taringot tu aka bagas ni aka raja sa Juda aka naong nilohaon
bahin partano batuan dopak akka salosap dohot dopak akka podang. Itu artinya mereka akan dapat mengalami perguncangan di saat situasi itu begitu berat, yaitu situasi perang. Adong pejol masuk tu bagasan laumar musuh dopak halak kasdim. Asa gohanna akai do bakini jolma. Akka naung hubunu di bagasan murukku do di bagasan rimasu. Ala naung hupadau bohiku siaku tahun binahin ni saluhut hajahaton nasida. Ido paduhan na boy idota. Na paduahon imam mamuk kasian ayat onom sahatu ayat walu. Adong nama rasing. Molo nakin di pabuat taringo tu na komasa di halak. Nama ralo tu hata ni debata yang gonuaing di pasah dututu bahwa Allah itu akan mendirikan atau menjadikan, memberikan kesehatan. Hama malum ninna hahisarun jala ibana papatarhot tu nasida hadamion dohot habonaron mar dapot boido halak mangatusi taringot tu hama malumon holan tu akan amar sait secara fisik, tapi ternyata juga kepada orang yang sakit rohaninya. Nah boy idaota halak boido marsahit partodionna ala ni paguda kudo sananang diula ibana. Ubeni ido adong do sada hamu baon na ikut jupang ni halak na porsia ditiki martangiang. Bahwa Allah itu memulihkan setiap keadaan dari yang sakit menjadi sehat atau sembuh. Jala ditiki nagutur di bagasa dame, nagutur manang di bagasa bada, nuaing di pauli mai dohot di bata napapatarhon hadamion dohot habonaron mar dapot alani ido atani di bata takasma marisihon do baga-baga hasonangan di bangsoi. Allah adalah pemegang kendali atas kehidupan di dunia ini. Dumutusido do baga-baga hasonangan di bangsoi di sosohodo tu si Jeremia dohot tu bangsoi. Asa jauh-jauh na si de tu debata. Jauh-jauh tu dos de tu tangiang. Lapatan na di sosohod debatado asa martangiang si Jeremia. Songoni nang bangsoi tu debata. Maragogo tutuna sida di pardalanan ninguluna hobar tu lomone rohani debata ditiki martangi yang sashalak di sido hatarida na mangilek-ilek kibana tu debata di sido hataridaan na di jogo ni debata asa di leho debata sesani dosa di siala nang maralo na sida tu hata ni debata nuang di haporsiai ma iya debata mengurasi sia salut hajahato nasida jala marpamuati do rohani debata totu halak na martangiang iko jupangan las neroha iko jupangan hamu baon hinorhon ni ido lam takas mapamujiota tu debata maradopon pangso parbegu nadong di tanoon hamu kadongan nahina holongan molot nakin di patujolo hudok tangiang idodalan. Lo makatai manang berkomunikasi tu debata. Lo pasahaton pamujion ni sasa halak manang torop halak. Dohot pasahaton akka pangiduat tu debata. Tangiang ido tong lo sadadalan di akan naporsia. Laho manangion suara ni debata tu partodiota. Laho marguguihon manang paposon hapursiaon. Rikot do tangiang di ngulu ni ganu halak. Ia tangiangi hosani partodion dang tarsirang ngolu partodion sian tangiang ubeni ido bartu topik minggu didok maka burjuhon tangiang bertekun dalam doa lapatanna dang marsangga-sangga dang mulok lonong parsaora do di bata iko ringgas jalasian bulus ni roha ujulas roha, jut roha, marsak, ikon tapasaha luhut na tu di bata. Asa jupak kita, asonangan na tutu nasien ibana. Amin. Tapasada rohata martangi yang mahita.
Moliate rohanami tua dopanmu ale di bata pardinggan bahasa na usop bahami mariti anakmu Kristus Jesus. Dia tam nong tolhas di tonga-tonga nami. Jala to dimina mangarajai rohanami, ubay na tanak hatam di bagasan rohanang pikiran nami. Ajari kami Tuhan, asa tok-tok kami makaburjuhon lau martangiang. Asa tutu Tuhan dang marsangga-sangga kami. Manang na mulolonong parsaoran nami tua dopanmu di bagasat tangiang. Ikon di bagasan haringgason, doh bulus ni roha, ujulas roha, manang di bagasan arsa kami. Asa tutuju pangak kami di hasonangan, mono dung jojo kami, tua dopamu. Ale di bataman kami, lehon haringgason di kami di akapar sauran di partangiangan. Asa tutuma, lam martabba malas ni roha nami nang hapursion nami, las bui kami Tuhan mangarahon akka dongan nami, na di bagasan losat ni roha dopen loma dohoti partangyangan. Pinuji maguarmu Tuhan, di bagasan guarnya anakmu Kristus Yesus si palua kami, martangyak kami Tuho. Jala maduk moliate. Amin.